Подрахтага школанан угранжилере вторник паза пятница кунерне ситхпин сахпчалар. Уроктор сонан оларга аймах кружоктор иштрилши. Оларны ташты паймандага олганар шеяшизн чиличчантуранан угранжилере келип апаршалар. Басылы кластардага олганар пластилинан немен олар идерге угатын хчалар. Пюн олар Дарья Сагалакованың устанан шарх үңнег хоз шеяпсаларга керектер. Олығыз қызжақтарға по на паза уға шапсық тоқс. Мұның алынды олар карандаш паза сырлар полы зейдіңіне хоста жан полғанар. Бұстым балырдың түстістарын олар ұлымық чарх ечелер, қынық информация ақты бешелер балырға. Аймақ басқа сілігімелер, едерге полыс бешелер балырға. Анары балырын айлатын құчелер ұлқы жоқтыр, күп балы чүрші ұлқы жоқтырға. Ортын кластардағы олғынырға тізен Наталья Дьяченко шол сөрезінің правилаларын жарыды шоқылыпша. Ол тоғызынды аймық басқа оңдайларынан тұзаланша. Олыңы сұрастырғыдан басқа олығыз қызықтар, марғыларды араласшалар, ребустар, алайбы кроссвордтар тапшалар. Югретші оларға ол босырғылар хостыра видеороликтер көзтші. Прайпу тоғыз олық тұсты қорғыз шоқ терпек марыға кемненіз. Подрах тағыш қолының өмезі ташты пайманды ең артықтар санынды. Ерінімізді біз ташты школады бүтіденім конкурстарды участвовать болғыз. Кроссвордтыр, базатестыр, етке біз үзін жеместі алғыз. Мен сақтым күштінерге бастағы орын ал бұларға правилы дұрыны өдвежен. По ике кружоктан пасха, подрахтага школада, ширсол угренжан кружок, паза волейбол, секте за тохча. Ведьох ташты пайманан спорт школа знан сагара, грека рим курезе апарльча. Аннан кёк кружока, школа бюджетнда, ахше пюарльбен. Анды ол тохс, аймахтан, олганар шаяшизн тиличан, тура артльча. Пусан угречилер совместитель полуп анан сагара, манда кружок апарджа мох полганар. Оптимизация хостерлерді сокращает полуловсқыны же. И анары бұстан кружок тұрандығы пұс учитель апар возможность шоғы. Анары олар пұстарох андығы немесақта болғыныр мобильный педагогт. Таштыптағы олғыныр шаяшызын желесчан тұры бұл қоңдайынан тоқысты интерке ебіп алды апарша. Бұл екі ал аймақ күніне ең шағыныр.